Basically, gobièrnu ta gaña. Gobièrnu ta gaña, ministernan ta gaña, 11 parlamentario ta sostené gañamentu. Anto, na final di dia, e bèrdat ta ku tin kontaminashon di awa i esei ta forma rísiko pa salú di hende. Nos a duna un splikashon over di ku ki meta e Carmabi Rapport a wòrdu trahá. Ta e ta un dokumento pa nos generá informashon, data pa fiha maneho, dus un direkshon unda nos ke bai ku e bida marino, e kondishon ambiental, e naturalesa den lamá. Ok, nos tabata tambe un dokumento bira públiko di 23 di ougùstùs último, kaminda a manda konseho pa minister di naturalesa tempu ei. Ki bo kontrol si esaki a informá nan for di aña pasá kaba di situashon aki? Sí, sí, e ta parti di nos trabou pa nos despues di hasi un research i partikularmente na unda tabatin red flags, nos a indiká e red flagsnan i na unda e tabatin e e kondishonnan ku ta favorabel, den bon kondishon tambe esaki nos a notifiká. No ta na ougùstùs so, pero ta na desèmber 2 aña pasá nos a nos a traha un advis, na yüni nos a traha un advis i ougùstùs atrobe. Dus e sistema ku nos a hasi ta e first things first i despues e e otro partinan ku ya pa pa sigui pa keda ku e momentum pa e e e kon e kontenido di e rapòrt ta ta sufisiente pa bo duna mas atenshon na dje i esei nos a hasi. Bo a menshoná e e dokumento, kinan mi tin un dokumento di 23 di ougùstùs. Riba página 5 di e dokumento ta bisa lo siguiente, anto tin vários parti, RWZI punt lozingen en runoff een gevaar voor mens en milieu. Awor si bo sa lesa un tiki bo por komprondé ku gevaar voor mens en milieu ta nifiká peliger pa hende i pa medio ambiente. I e ora e kondishon di lamá ta bruto, e ta lanta e diferente kosnan ku ta riba e suelo di lamá. Esei tambe ta hasi ku e kalidat di lamá tambe ta ménos bon. Dus e tin diferente okashonnan na unda e no ta bon pa hendenan drenta lamá i souiso e ta peligroso ora tin tormenta. Pero besides that e kalidat tambe ta ménos e ora ei. Mi intenshon no ta pa bira trose bèrdat, pero lokual si ta desepshonante ta ku bo tin parlamentarionan ku a huramentá akinan pa hasi nan trabou na drechi i lokual nan ta hasi ta sostené mentira. Anto pasobra ta tapa rapòrtnan i ta tapa informashon pa pueblo, nan ta kere ku nan ta get away ku e cover up. Pero nos tin e dokumentonan. Bo sa e bo tin e rapòrt di Carmabi. E rapòrt di Carmabi ta bisa lokual nos a bin ta bisa kaba. Ke men for di 2019 gobièrnu aki sa ku e ta un peliger pa salú di hende. Pero en bes di informá bo, ta kore papia ku ata, ta kore papia ku ahata, interesnan finansiero, pero interes di bo salud niun hende no tin e na pecho.